Ganinciewicz w ringu honorowym, a w ringu przygotowawczym psy walczące o tytuł zwycięzcy grupy drugiej pierwszej krajowej wystawy. Grupy drugiej akcji. Proszę Państwa, Pani Jadwiga już gotowa. Ja przypomnę Państwu, że ci z Państwa, którzy nie staną na podium, mają do odbioru puchary za zwycięstwo rasy. Także proszę tak szybko nas nie opuszczać, ponieważ każdy z Państwa otrzyma puchar, mimo że nie stanie na tych 4 pierwszych lokatowych miejscach. Proszę Państwa, i Nowofunland, Dog niemiecki, Mastiff angielski, Dog niemiecki ponownie, owczarek środkowoazjatycki, Cane Corso, czarny terrier rosyjski, Mastiff tybetański, Bull Mastiff, owczarek berneński pies pasterski, Tosa, Bernardyn krótkowłosy, Bernardyn długowłosy, owczarek kaukaski, Dog argentyński, Doberman, Rottweiler, Bokser, Schnauzer średni, pieprz i sól, Schnauzer miniaturowy biały, Schnauzer miniaturowy czarno-srebrny i Pinscher miniaturowy. Proszę Państwa, to jest finałowa stawka dzisiejszej wystawy. Przepiękna stawka prezentuje się w tej chwili przed Państwem i Pani Jadwiga Ganinciewicz dokonuje, jak sądzę, trudnego wyboru. Wszelki doping i oklaski dla swoich ulubieńców są wskazane jak najbardziej. Daje to dużą satysfakcję zarówno wystawcom, to jest znak, że Państwu się podobają psy danej rasy, a myślę, że Państwo mieliście dzisiaj okazję, jeśli są tutaj z nami widzowie, a mam nadzieję, że są, myślę, że mieliście Państwo okazję jako miłośnicy drugiej grupy FCI porozmawiać z hodowcami, z wystawcami swoich ulubionych ras i być może zdecydować się na szczenie którejś z nich. Prosimy o odbiór pucharów za zwycięstwo rasy. Każdemu z Państwa należy się ten puchar, który jest znakiem, żeście Państwo zwyciężyli rasę, że byliście Państwo w dniu dzisiejszym najlepszymi z najlepszych, a za chwilę zobaczymy jeszcze, którzy z tych najlepszych są jeszcze najlepsi. A więc zapraszamy po odbiór pucharów za zwycięstwo rasy. W tej chwili, proszę Państwa, pozostało z nami jeszcze 7 przedstawicieli grupy drugiej. Nowofunland, owczarek środkowoazjatycki, czarny terrier rosyjski, berneński pies pasterski, Bull Mastiff, Doberman i Schnauzer średni, pieprz i sól. Proszę Państwa. 3 muszą jeszcze odpaść. Pinscher miniaturowy jeszcze, proszę Państwa, powinien się tutaj pojawić. Pani Jadwiga szuka tego Pinschera, nie może go znaleźć, a on nam tutaj się z ringu urwał. Pinscher miniaturowy. Schnauzer średni, pieprz i sól. Doberman. Bull Mastiff. Za mało tych oklasków. Trzeba większą klakę sobie zorganizować na tego typu imprezy. Berneński pies pasterski.
czarny terier rosyjski, owczarek środkowoazjatycki, i Nowofundland za chwilę. Proszę Państwa, to wszystko przepiękni przedstawiciele swoich ras. Mnie tu oczywiście nie wolno wyrażać swoich opinii, ale mam tu swoich faworytów. Dziękujemy. Zapraszamy po odbiór za zwycięstwo rasy. Berneński pies pasterski. Zapraszamy po odbiór za zwycięstwo rasy. I również Dobermana, i również Pinchera miniaturowego. I proszę Państwa, finałowa czwórka przed nami. Zobaczymy, co zdecyduje Pani Jadwiga, a tymczasem puszcza jeszcze psy wróg. Nowofundland, owczarek środkowoazjatycki, czarny terier rosyjski i sznaucer średni, pieprz i sól. To najpiękniejsze z najpiękniejszych, a za chwilę dowiemy się, co Pani Jadwiga Niciewicz zdecydowała odnośnie lokat dla tych przepięknych przedstawicieli grupy drugiej. Ja bym dała terierowi, ale pewnie wydano... Nowofundland, owczarek One są środkowoazjatycki, takie czarny pisowe zawsze. terier rosyjski i Też jest sznaucer ładny średni, pieprz i sól. azjatycki. Finałowa czwórka, Który? teraz chodzi tylko o to, Drugi, pana? Nie, czarne te. jakie czarny będą ten. lokaty dla ja tych bym go czterech wspaniałych przedstawicieli Czwarty. grupy drugiej. A więc miejsce czwarte, czarny terier rosyjski. Miejsce trzecie, owczarek środkowoazjatycki. Miejsce... Zobaczymy jeszcze, proszę Państwa. Jeszcze decyzja ostateczna nie zapadła, ale emocje rosną. Prosimy Państwa o oklaski, prosimy o doping. Miejsce drugie.